sasaadek mayadayo kadagiti ay ayaten ladingitla ti adda nga umapapay no malagip ko ti pamilya kijay awan naputrigan ti panagbiag na kaumayak dito'y sa bali alugan a pagtatrabakwa makategeda iti dakkel a kantidad tabarbareng no agprogreso't panagbiag trabahod to'y trabahod jay dinto agkeltay sabay kumatang di sakit dinto sumangbay o Diyos Ama kidkid dawek ti panarabay iliklik na iti anyaman apan nakaupay madaling nga aggibos ti kontrata talo atawen na agsapsapon iti pirak no mabalin kuma kuyode konti oras mailiwak na unayen ti pamilya lupay kastakan tanusat ti kasasapan manayen na ito'y sweldo pa liwliwag iti panagsuglik lagamek tu tiragsak matungpal tumet laengen ti ar-arapaan trabahod to'y trabahod jay dinto agkeltay sabay kumata isakit dinto sumangbay o Diyos Ama kidkid dawek ti panarabay iliklik na iti anyaman apan nakaupay trabahod to'y trabahod jay dinto agkeltay sabay kumata di sakit dinto sumangbay o Diyos Ama kidkid dawek ti panarabay